Ahmod Córifor hádis, sóiyi hádis, honó misá noó. Ze honó uggúa manúic ekkán lungi kinné, uggúa jubba kinné, uggúa tikka kinné, otóba uggúa fen kinné, fen ibár mazé 10,000 thiañ di kinné dé dóro, ér uggúa thiañ zodi harami thiañ asé dé óile, zetodin nomás foribá, zetodin Kuran telawot goríba, lungi yían findi, jubba íba gat di, Allar poigambor formadde, "لم يقبل صلاته", lon aiyé dé honótte hargis mana, honótte manúic íbar nomazoré kobul gorá no zaibo, "ما دام عليه", zetodin foijjonto lungi yían loi nomaz foijjé, etodin honó ebadot kobul no óibo. Buzá aiccé né la? Iín sóiyi hádis. Honó ebadot. Zodi honó uggúa musolmanor endilla báiye fuallái bou aner, maiyafuar bourottú zodi thiañ dóijje dé óile, manúic íbaré cúd gúcor hátaror mazé manúic íbar nammán tula zaibo. Endilla maincóttu zodi foór dé óile, endilla biyar mazé zodi foór dé óile, Allar poigambor formadde, honódin bála alem, bála háfez no bonibo. Allahu Akbar. یہ سب شو ہو کر فانی، اگر دانا وگر ناداں. Ó bái, añárar loi hókumot goijjíl dé Ukkota sáb, boro Ukkota sáb, ibá hoçé asé, monot asé né hoó sai? Ibá meçir tole goillé goi, tuáñttú ek dinor din meçir tole za foribó. Meçir tole zaito bái, háram edde hálottu basa foribó. Zodi no baso dé óile koboror mazé ari no faribá. Kiyamotor maçor mazé Allar poigambor siyarot bol de yían tuá, tuáñre Allar endilla jahannamor fulicore dóra di félaibo. پہاڑی پہاڑ جائے گا، زمیں پر زلزلہ ہوگا، محمد تخت پر ہوگا، عدالت پر خدا ہوگا۔ Ei musolman zatiyor, duniyair mazé aibá de, tuáñra pobitro hána hoó, hók halal hána hoó, engori soli faijjó de óile duniyair mazé tuáñrare honikka nuksan gorí no faribó. 12 fara cúrur mazé Allah formadde, بسم الله الرحمن الرحيم، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Allah 12 fara cúrur mazé formadde, duniyar mazé zedún dabbatul ard asé, cópaya januar asé, dutenga januar asé, beggúnor rizuk añí Allar hátor mazé beggún añí, hone hotodin hána háibo dua, hone hotodin duniyar mazé zindigi goríbo, in beggín añár hátor mazé leká asé. ويعلم مستقرها ومستودعها. Allah formadde, manúic ibá honnór mazé óibo ar honnór zai moribo, in beggín añár kudurotor hátor mazé leká asé. Allah formadde, tuáñra hók rizuk hoó, nahók rizuk háiye de óile duniyar mazé ocánti baade cánti no óibo. Ar ek hádisor mazé formar, honó musolman, balega morot otóba maiyafua, hók halal rizuk zodi no há de óile, kiyamotor maçor mazé uggúa mani mesalor torore honó uggúa maincé bóle uggúa hárami bebossar bana thiañ háibo. Manúic ibár bóle 40 dinor nomás kobul no óibo. Hodinor nomás? 1 mac 10 din óile hodinor? 40 dinor né? Manúic ibár 40 dinor nomás Allah kobul no goríbo. Kurbani goillé kurbani no óibo. Kuran telawot goillé Kuran telawotoré kobul no goríbo. Nomás foillé nomás no óibo. Jonaza foillé jonaza no óibo. Endilla ki no hoó, tuñí dawot forat giyó, tuñí Kuran foillé in ekkáno kobul no óibo. Zodi tuáñr feçor mazé uggúa zodi hárami bebossar thiañ goillé de óile. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الربا 70 جزءا. Hóde, hó foijjonto, ek lombor guná, dui lombor guná, eke eke eggúa thiañ óile manúic ibáttu 70 gán dhabol guná óibo de. Endilla 70 gán cudor guná asé, endilla riba, cud há de thiañr guná 70 gán asé. Ebe last dóra honnán hoi faro né? Last dóra ibár mazé hóde, أيسره أن ينكح الرجل أمه. Allar poigambor formadde, ebbe last or mazé zai, 70 lombor mazé zai, guná honnán hoi fare, nizor cuddor mal loi zena goille zendilla guná, uggúa endilla cudor thiañ háile endilla guná óibo. نعوذ بالله من ذلك. Nizor cuddor mal loi re zena gorí fare né? Said de fare né? Uggúa cudor thiañ zodi honikka aiyé de óile hárami bebossa, manúic ibár 40 dinor nomás kobul no óibo. Tikka matát di, bou fua, ya, fualla bou saite ki, eska hái, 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 tuáñttú hodún loiba, añáttu hodún, hóde, añáttu ek thikal cónna diyum ni, tuáñr mazé ki diba de hoó na. Hóde fuare seren nanti diya foribo, endilla 30,000 tikka mobail diya foribo, en hoi zodi fua biya goró de óile bái, tuáñr dikká nalayek manúic, tuáñr dikká Allar naforman, duniyar mazé honikka asé né hoó sai? Asé né? Allar poigambor formar, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه كلهم سواء. رواه مسلم. Muslim Córifor hádis, ze manúic cúdor thiañ loibo, saite giyé de ruwa, Ór uggúattu zodi 1 lak thiañ loiya, otóba 50,000 thiañ loiya dóro, eçé ekkán habos no gorówa, thiañ loiya, thiañ doiya, habos lekóiya, goba doiya, beggúnor uore Allar laánot ók. Hone hoódde? Allar foigambore. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا, cúd doiya, وموكله, cúd loiya, وكاتبه, istum lekóiya, وشاهديه, goba doiya, un beggúnor uore Allar laánot ók. Hár laánot? Allar laánot. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اشترى ثوبه ب10 دراهم وفيه درهم حرام لم يقبل الله صلاة ما دام عليه. رواه أحمد. Ahmod Córifor hádis, sóiyi hádis, honó misá noó. Ze honó uggúa manúic ekkán lungi kinné, uggúa jubba kinné, uggúa tikka kinné, otóba uggúa fen kinné, fen ibár mazé 10,000 thiañ di kinné dé dóro, ér uggúa thiañ zodi harami thiañ asé dé óile, zetodin nomás foribá, zetodin Kuran telawot goríba, lungi yían findi, jubba íba gat di, Allar foigambor formadde, لم يقبل صلاته, lon aiyé dé honotte hargizor mana, honotte manúic íbar nomazoré kobul gorá no zaibó, ما دام عليه, zetodin foijjonto lungi yían loi nomaz foijjé, etodin honó ebadot kobul no óibo. Buzá faccó né la? Iín sóiyi hádis. Honó ebadot. Zodi honó uggúa musolmanor endilla báiye fuallái bou aner, maiyafuar bourottú zodi thiañ dóijje dé óile, manúic íbaré cúd gúcor hátaror mazé manúic íbar nammán tula zaibó. Endilla maincóttu zodi foór dé óile, endilla biyar mazé zodi foór dé óile, Allar foigambor formadde, honódin bála alem, bála háfez no bonibó. Allahu akbar. Gorib manúic magi magi abar mosóide mosóide thiañ tulé dua. Fuaré bóle endilla zerbaré mobail diya foré zamairé, noóile no nizar. Selainna bóle anthi diya foré, zene ke lar anthi no foré, ite yá gura sóitto sar, biyadob nalayak. Allar foigambore mana goijjé dé toré kiyé be selainna anthi ye, tottú yó endilla zer fuain loibó dua. Aziya maiyafuar baforé hañdódde no, toré yó Allah pake hañdaibo. Zibonor mazé lar anthi foijjón na. Bafe hoódde añár fua hoódde 10 kelas fas óiye, fas óile keén de? Keén óiye de hoóidde fas óile? Aziya musolmanor zer fuain ókkol gola gola durer morot fuain de aziya. Zodi endilla zoutuk hádiya wagera no loito buli, endilla maiyafuain bare bare neli burair mazé litto ói faitto na. Allah, Allah, Allah. Hozrot Dawud alaihissalatu wassalam Allar foigambor. Ibá foigambori faiba de cáhi matár taseri raite rait bór musolmanor faradari gorito. Gorí manúic ókkolottu fusár goittó, Allah pake bóle uggúa fírista di felaiyé dé, uggúa insánor cókol loi. Dawud alaihissalamor muúntu aiccé. Aiyóre hoódde, Dawud alaihissalam fusár goré, "Ó bái, tuáñrar hañsé uggúa nobi aiccé dé Dawud, íba hóraf né gom?" Hoódde, "Macállah, íba bicí gom, Allar foigambor íba bicí bála, kintu hoódde ekkán ham gom no lage, hoódde Baitul Malottú thiañ loi loibó, hoódde bebohár gorí góror mazé hóssa gorí. Yían ekká hoódde ocubida lagedde." En hoiyére ar Allar foigambor Dawud alaihissalatu wassalam Allar hañsé sójidat fori, "Ó Allah, en ekkán ham de, ziyán añí áte ham goríyoré nizor górbali, nizor femiliré solai fari, endilla ekkán ham tuáñr gaibottú añáre dahái do." Allattú kúijje mottor, Allah tabaraka wa taalaye, ó bái, luware bóle Allah pake Dawud alaihissalam Allaye endilla fanir moto norom gorí diye. Duniyar mazé dekíle AK-47 luwar zera bana asé, luwar feti bana asé, beggín Dawud alaihissalame goijjé. Honikka asó né? Ó Allah, nomaz fori baade Allar hañsé dua maigge de asó né bái? Allattú ham kúijjo de endilla. Age gúc gola dibe goriya. Gúc gola di, baade duc mari dibo. Zaiyóre maincór iyat zaiyóre. Hoódde, "Tui ki añí hoódde, ki hoódde di hoór na?" Hoór duc mari baade donore zai. Ki di félai de gúc? Cúd don, gúc don, beggín háram, háram, háram. Cúdor guná Allah maf no goré. Gúcor thiañ maf nai, gúc hára hoó, cúd hára hoó. Cúd hoó de ek thiañttú dui thiañ lon. Gúc hoó de hamot zaibolla agottú thiañ golai don. Ibáre hoó de gúc. Gúc diyóre hañs luwa. Honó sahaba keram ókkolottú nai endilla amol. Etolla musibot. Tosbih sára sijje fan gorí añárar hañsé musibot ar asé de báiye. Ór uggúattu zodi honó uggúa báiye anthi loi endilla kino hoó, yar baade thiañ foicá loi biya goijjé de musolman bái bondú biya goríbolla erada gorí roiyó de, dui felo goi, ín bilkul háram. Zodi biya goijjó de óile, tuñí honódin duniyar mazé cúndor gorí soli no faribá. Kiyá? Kuran de hadisor ulda óiye de tolla. Allahu akbar. Sahaba keram ridwanullahi ajmain ókkolor bútore ek sahabi bóle cúnar anthi uggúa átot diyé. E Muntahaba hadisor mazé Amir sáb tará bout zon lot fai táibo. Rosule deki hoóde, "Ma haza, ye kya hai?" Rosule hoóde, "Ki?" Hoóde, "Ibá," hoóde, "cúnna." Rosule engori dur gorí mela diyé ebbe. Morot fuainde hoóde cúnna átot di fare niki? Mana goijjé de monot nai? Mela zettót mazé diyé Rosule yiántu giyé goi. Ar hodún sáhaba hoódde, "E folana bái, Abdullah bái, anti mela diyé de thík asé, kintu tui honíkka no nizagói." Rosúl góror mazé giyé goi, Rosúle no dekér. Ibá amattá meçittú feçái loi bazaror mazé besi, tuáñttú ziyán mone hoó yían bebohár goró goi. Ar zone cíñai diddi. Étor mazé Allar foigambóror sáhaba íba hoódde, añár foran zeton foijjonto añár hákor bútore foran asé, Allar foigambóre hátottú kúli cúnar anti mela maijjé de íba, Allar kosóm, aññí átot no loiyóm, íba besiyóre thiañ yó no loiyóm. En hoói no ló. Íinore hoóde iman. حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ó iman de manúic ól, tuáñra zominor mazé zaiyóre hók halal rizuk hó, ziín háile Allah razi ói zagói, cóitan naraz ó, endilla hána tuáñra bebohár goríba, duniyair mazé cánti faito mone hoódde óile. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu asé ek zagattú hodin dut aiccí. Ítarattú hádem ókkol tákito. Fottí din bóle zasai gorí ki goittó, dut háito. Edin bóle zasai gorí no sairé, fusár no gorí dudor dhoddha hái felaiyé. Hádeme fusár gorédde, "Ó huzur Abu Bakr Siddik, fottí din tuáñlla aiyí dut aníle fusár gorí hoó, zasai gorí hoó. Aziya fusár gorí no hoó de, yíanor wajá ki hoó sai? Íin aññí hontú ainní de hoi faro né dut ín?" Hoóde, "Hontú?" Hoóde, "Aññí ek zagar mazé sóol soraite giyí de éçe. Hodún uñth bóle sótkar uñth ezzone sur gorí liya giyé goi. Kintu ze sur gorí ainné íte dut duiyóre añáre ek goloc diyé, aññí nize no háiyoré tuáñlla loi aiccí de, tuñí fusár kiyá no gorí, fusár no gorí kiyólla háiyo de hoó sai?" En hoiyé mottor Abu Bakr Siddike endilla oñl dunúware engorí dhúkai di, faní di, ek kuñate faní der, oilte oilte bumi goitte goitte faní neilde de hono hána yó no legiyói, faní yó no legiyói, rokto acúru. Allar fokkóttu elan aiccé, "Ó Abu Bakr Siddik, tuáñttu ar hók ela no foribó, tuáñr bútore zorra borabor foriyar hók nái." Hoóde, "Tuñí engorí olor ká?" قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة غذي بالحرام، جسد غذي بالحرام. Abu Bakr Siddikor sáhaba keram ókkole fusár goré, "Ó Abu Bakr Siddik, ekki gorí dut háiyoré engorí bumi gorá foribó né?" Etor mazé Abu Bakr Siddik hoódde, ze maincór bútore, Allar nobiye hoiyé de fúinnom de, ze maincór bútore ekthú hárami ciz golibó, manúic íbar jisim yían bóle jonnotor mazé zai no faribó. Ar hádisot formadde, عن بشير بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحلال بين والحرام بين وبين المشتبهات. Allar foigambor hoódde, halal esposto, haram ó esposto. Kuranor dolil asé, hádisor dolil asé. Eçe kissú ki asé hoi faro né? Mushtabihat mani kissú sondeho asé de ciz goilla asé. لا يعلمهن كثير من الناس. Hoóde eçe ki beci maincé no zane. لا يعلمهن كثير من الناس. Eçe cúba asé de ciz, cúba lage de ciz honikka no zane. Ki cúba asé de? Zano na onora? Bazar giyé mottor hoóde, "Ki dor, ki dor, badam hoggúa hái felaiyé enti." Boror, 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 boror loile hái felailo diya. Haram dare ki? Kiyólla hóbor de bái, foicá asé de na, 10 tiya di hoó na. Tuáñre ki faiye? Ín mitar map, 1 mitar eggúa zodi homi gilói, íballa gunári. Gunári gán tuñí goillá de bái. No goijjó endilla. Boror boror hái félai di, haram dare. Mushtabihat ciz hoóde cúba lage, loiyum né no loiyum, loiyum né no loiyum. فمن اتقى, Allar foigambor hoódde, فقد استبرأ لدينه وعرضه. Allar foigambor hoódde, manúic íbaye din, duniyai de dunú jahanor mazé manúic íba kamiyab óiye. Hontú basile, haramittú no mogor. Haramittú baccé de baccé thík asé, cúba lage de cizottú baccé de manúic íbar iman pakka pakki óiye, alhamdulillah. Íbar iman ki óiye bola? Pakka óiye. Añára ín ettú no hoóde faiyí talot, diyí galot. Eddur tái felai di. Loile ze bol de, hoóde inni no tension. Tension gorá no foribo hono, loiyum de hoóde. Hottú aiyér hondor zasai gorí no sa. Fua 1 lakh tiya feñça faiye né, hondor hoóde fetir kuna dunda hottori at dilo lon no hon. Luwai zedi. Uggúa maincé honókkan tiya feñça faiye, uggúa kura feñça faiye, honókkan cis feñça faiye. 2 bosór foijjonto bazarot zai zai zeçé manúic beci ki goré, joma ó. Eçé zai maikor mazé elan gorí diya, 2 bosór foijjonto tuñí bebohár gorí no fariba. 2 bosór baade, 3 bosór fara giyói, gorib maincóre íbar namor mazé sódka di félaiba. Hoóde udur 5 tiyalla hoóde íbar hoçé elan goittám. 500 tiya te e zomanar mazé ki nai? Eddur tiya no dóre. Faille tuñí ebbar no goijjó matta, tuáñr fuaindólla nosto óibo. Íba gorib maincóre di félaiyo. Íba 500 tiya no tuwaibo. Ar bout zone di féla de asé ya. Toi hárami bebocáttú basiba báiyain. Ar bout zone hoódde fúna dara, hoódde añára 35 lak tiya faidum, er speed óite loi Tiger, in duan bára gorí di di kúci. Ek kumotot bára gorí, foitto ek kumotot sáf gorí ki ói giyé. Gorib óiyore magi magi bát hábar dilla bout manúic asé ya. Ó alem ókkolor hotá dóra no foribó onoráttu. Mon zokká zodi soliba, dukkót foriba. Allahu tabaraka wa taala musolman bái bondú ókkol, hás gorí añára onora beggúnoré hárami sizottú basibálla cesta goríba. Biyar barit gile ela yó táiyi. Ze manúic nizor cúddor zerfuare nize táki, baáre didi foicá fori hamabar, Allar kosom, beggín hárami na. Beggín háram, háram, hárami. Tamam ulamaye keram ókkol ettefak, Allah ettefak, Rosul ettefak, tamam duniyar alem zedún asé beggún ettefak. Yíanor mazé honó cúba nái. Zodi no mano, ahérottú ze hádisor corar mazé lekédde, manúic íba hoóde moribar age age kafer ói moribo manúic íba. Nauzubillah min zalik. Ki moribo de? Kafer ói moribo manúic íba. Rosulor dorbaror mazé uggúa manúic giyé, kessú thiañ kúzitto. Hoóde kiyólla aiccós de, hoóde kessú thiañ do na. Rosule hodún thiañ diyé, hoóde yián loi ekkán kulul kinibi, uggúa dhan lobi. Za, foicá hama goi. Ek sópta bade aiccí, ya Rosulallah, one dile 10 thiañ, ehón attú 20 thiañ óiye to. Iín goittó hoiyé de eri. Áte hamaó na, Allah pake borkot no dile na hotá asé. Áte hamaiba, incállah, honódin Allah pake nuksani no nibo. Kiyólla mobaile mobaile thiañ diyére engori matár engori thon gori felaila de? Hé? Mobaile mobaile thiañ mari mari Allah, Allar Rosul naraz gori tuñí tuañ goríto saile, tuñí tuañ gorí fariba niki? Allar kosom gorí hoitó no fariba, Allah no goille. Beci manúic tuañ gorí nize cesta gorí Allah no goitto sar, honikka no faribo. Noile Kuran misá foribo. Wherever life takes you, HSBC can help. Twins. Noóile Kuran misá ówa foribó. Ei hísabe musolman juan bái ókkol, age no buzí touba gorí felaiba. Ze honó uggwá manúic hárami bebecá hái, begar touba mori giyé dé manúic íba munafek ói moribó manúic íba. Munafek mane hámaiya fuain. Ór uggwáttu thiañ lon jaiz asé, hon surotor mazé tuñí kessú no hoiba, añí tuáñr góror mazé ki diyum, mane ek thikal cóna tuáñr deri fare diyum, añí bou ainnom de durot. Ór uggwáttu mone hoilé tuáñre 20 kuthi thiañ dók goi tuáñlla jaiz, honó osubida nái. Matá muta engori hána tána háilam biya hodi hotá asé to. Matá muta tito hotá tuáñttu ki ke ho zane, ke ho zane, oi matá cúto zaibi. Matá no muta yare, yiántu muta gana buijjo. Hotá duniyar urum no sino na, ar fore giya 30,000 tiya mobail diya foribo. Endilla ki no ho, seren anthi diya foribo. Ar seren anthi, ar hok asé niki eta? In no goriba tutil, e juan bái bondú ola. Zindigir moza zodi faito mone hoó deri, 3 dine no thikibo zindigi yar. Endilla añárar fuañijja mutor bastob asé de ya. Dekí de añára. Allahu tabaraka wa taala mumin bái bondú beggúnore háram bebecáttu basibálla, hálali rizuk hái tuwai tuwai hái faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah no fariba, uggwá alem sáb honó zagar mazé zodi uggwá nizor bibire ek zagar mazé sóori diyé dóro, otóba nizor zerfuare sóorir mazé nela diyé dóro. Huda ki kosóm gorí hoiddé manúic íbar bóle Allah kiyamot, alem óileyo, mufti óileyo, Buhári Córif foraileo, kiyamotor maçor mazé manúic íbare dóiyo selamot tulibo be, hátar mazé tulibo. Dui double azab dóita íbare. Tui no kiyamot mazé holi de, morot uçíle maincóre sai sai hoiyós, tor kún kena ladi asé no? Allar poigambor cóbe me'rajottu Jibril aiyér, aibar cót, hóde, "Ataitu lailatal usriya bi fi qaumin." Hóde añára ek din Jibril loi añí Lailatul Usra mane cóbe, añára cóbe me'raj nil gorí ek din aiyí. Hóde aibar cómot mazé fi qaumin kal buyut, en hodún koum dekílam, fettún hóde gór fán hoó na tatora. Min butuniha. Sáde fet dhoóñr dhoóñr giyói. Eçe afa hóde cón, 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 cón afa lorodde eçe feçor bútore. Uçá ibá tor ki etó thuinna mone hoó fet kessú muri zargói. Hóde no hoiyó na mutaddiri cutkai idu bana ille de. Rosul forman, "Qultu man haula ya Rasulallah?" Ite ki hoidde ya? Ite ki hoiyar manúic ite endilla fet dhoóñr giyói duniyar mazé te fet emmi kessú kommudare sai tuwaibar tu acil. Yake zulani legi tattu. Allah, tar mazé Jibril hóde, "Qala haulai akilatur riba." Hóde duniyar mazé itiya cút háil de, gúc háil de manúic ite. Ite cútkur, cútkur de tala Allah hóde feçore nela di félai dita. Abba de kessú nai di. Allahu tabaraka wa taala, ó musolmanor juwan ól, ocánti no óiyo, perecan no óiyo. Nizor Allah pake rot diyé, rot diyé dinle añí uri foicá hamo. Añára bout báiyain dekí de fañs wokto nomaz fore daily, keén cúndor gorí salat de ítarare. Ítarar Allah dua gorí, báiyain onno gorí Allah dua gorí, hedayet Allah. Allah añára musolman bái bondú, ó musolman báiyain ól, onorá théng zodi engori de fot dóri dite, onorá fot dóra foillé yó, ek din hoibo kiyamotor maçor mazé, "Huzur, onorá hotá no mani de." Matát mazé suar mari mari matá fari felaite saibo, saiyó na. Allahu akbar. Allah añára onorá musolman bái bondú beggúnore hárami cízottu basibálla, hárami cíz háiballa, endilla zedún manúic ókkole nizor zerfuain, nizor bibire bar mikká nela di foicá hamair, in beggín góror bútore gola felaiyum, Allar hañse toba istigfar goríyum. Allah pake toba gore dile, zedin yar age no buzí guná goijjí, buzí goillé goijjí, no buzí goillé goijjí, hañdiyóre dua magilé Allah beggín maf gorí dibo, alhamdulillah. Allah pak tabaraka wa taala añára onorá beggúnore sóhi buz dilor mazé foida gorí, hók halal rizuk hái duniyattú zai faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah no faribá de. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.